Mana ngayap, inget anak apa no? Masya Allah, lu kan janda. Lu mah apa-apa nolongin sama gua mulu dah gua. Setrengkedan gua nyari kerjaan gua banyak banget juga. Bener-bener rumah. Bukan lo kalau mau kemana-mana boleh aja. Lu urusin dulu anak lu. Longok-longok anak. Jangan lu tinggal begitu. Pergi aja, pergi aja. Pergi pagi pulang sore, pergi pagi pulang sore. Jadi punya laki lu begini aja kerjaan lu. Sama janda. Apa jadi janda. Jangan aku cariin yang bodohan dikit lakinya yang kayaan dikit. Amin. Jangan carian laki mulu malu gua. Biarin gua nyariin dong anakku cakep banget tuh, botol banget anakku tuh. Ya nah ya, ntar nyari baba baru ya. Ntar nyari cariin yang soleh, yang soleh. Katanya, oh, cucunya ini Masya Allah cakep banget ya ntar. Emang nyalo mah sendirian banget emang bener-bener kerjaan ngayap mulu ngayap begitu. Agak ingin sama anak sekali. Udah besok-besok mah kalau kemana-mana lu boleh nitipin sama gua. Susunya lu siapin, jajan bocah lu siapin. Jangan lu tinggal pergi gitu merah aja.